사업을 정난에 전부 사망해서 보라자 파제 마자는 땅을 가면은 먹고지도 사람은 상관없는 파제 Dupsora amsayo edition thimani pati mungno tui jeng tini oro phaisok baijak yang ani ukulogo tongo bini edition bini logisong bwsai thui thangmani yagulo bwsai no mui tongjagui kabui tongmani norok nugui mankhana yang ukulogo hingke phaidi khajani takhoktai buhuksong tamo ungkha pati mung butharjakmani de na bufang sinjagui thimani de oborokno tui no norokno jeng srai srai phunungnani bagui jeng tini oro phaisok baimani khajani takhoktai buhuksong obohai pati mung tripura hasteo kwbangma jagao kwrung kwrung thaio omhai pati mung butharlaimani theilaimani obohai tongmani jorao tabuk jeng obohai no jeng omangkli bobohai pati mung kha obono tuino jeng norokno phunungnai hingke phaide jeng tabuk edition ni bini logi song bai kok salainai bobohai pati mung bobohai ke theikyabo abono tuino jeng kok salayane bodino koi tariko thika saikaba tamunggai thika bobohai pati mungkha ukisa sadi 13 তারিখও গঠন হঙ্গে তো 3টা সময়ও কান বসাই বাগানা অকরি থাঙ্কা গাকে বঠাংপুর বাংনারে কাকা আঙান পারাও থানানি नै বনো সুংকা ফাইদি দুমদারে থাंलायनि नि सामान बसावान बसावखरानो गुलुं नंगो गुलुंबाय थानि नि सावो गुलुंबाय थानि नि सागाके न ब बिनि काइसे मोबाइल इको मोबाइल बयागो टंगो ओ मोबाइल तोय बिनि बिरि तालांगै ब काइसे पेन सुगजरा कानजाक टंगो गेंजी काइसे चुमजाक गामसा काइसे तैजाके बठांका उयं तिखे थांका बागानो थांमानि पराके ब इको आंबो न ससापुरके तो 10 मिनिट बाकी 3टा आं सब समय लगे मोबाइल टनो टाइम नाय टंगो गे 3टा समय हंगाके न बठांका के थांमानि परे हंगाके बरक बुफां राफालाय खिखालाय मानि बो तो खोनाय टंगो बिसे चालिया सावसां मानि खोनावो गे 3:30 के न सुबास दय फाक्यासं अरय करो आसुकजाक के आसुकजाक के न बनाय लामा नोपान किसे कचाल हनि सिंगलिया बान गेट गाना फाक्यां संका ओ सुबास फरेस्टर बाजे रिफ्रिजाक तामुं हनि सिंगा बनो इहि काकी एगो लाबार बेटाक किसे लाबार बायमा जागा लाबार बेटाक नांगै काकानि मुखां देब्रा साइतो किसे राजाक थांगा हनि छापायो बानो गांबो किसासे राजाक माने कख काकाबा आसक लाख सिरियास ने आं वानसुक्ता थाङै नायमानले आनि बसायनि हाल एरमजे करिख्या बरक तैलुवै पेन बकिसि कामचले बकिसि बिनि गेंजिता गामसा बकिसि जुता रक ताइमालिया ओलो लास्ट मोबाइल साबा आनि बसानिया गरखां अबत साइमेला मोबाइल त मांखायमने मोबाइल बको कोनावो बाय थांगा ओ जागाव मोबाइल बको तालसिगो गाkai ani basanya yang dung ni se o hasukor ni se hapung paranga hapung to sitalang borok yang tola ti telang kakai tese shortcut deng kamu asa kostong la kamu tola ti ke gurina na kamu hapung ti ke borok shortcut na hapung to ni kari ka yang tei gai mota kaise ni bagan tong wansani bagan ka lama gana o auto bathak jak o auto to sini se segang nara bathak tong jak sing to saimiya auto no nugo kya geseng emo halo je nugo kya ani busa kusubai iko anu bai go box telang ka subas orni bong vaccine nokla tong mani lama kari ka ada kadi kadi ge seng kai thanga busa bai kene boba hake norokno aro je thangai nugui mani a thangai nugui puru boba hake nugui kan nin busaino borok kari tu tongo omo hake tong tuja ke bokrok phasing ke mangnai romjak yagra yathe kaise romjak debra yathe ke kebo romnai kire a debra yathe dukumanja bochiri ge tong apura yathe kari ane chichiri ge kabo aya aya hananya han chiri khogo kabo tong kokka saiman tongo kai bini yang o yagra mokol ke bonus nungge pura mukhang kota mongoi o mokol bo somjak ga yang khunjo bo kichikjak ga mukhang bo ga omoto purano yakung koro bujak om to bujakta bujak tiur ma hake okro tong kota mangam pekhalainya phala phatiya pura budulung jakta garen pore heke ke ananogor talangna ni hininya saman pore auto dakha ga auto dapuru heke kana dapuru anu subas phurungo iko accident ng huni si sade bo phangsin jagai thiyo no ta sa iko dokuman no ta sade ni sauta gake botam ni bagai sakang aboto bono tai singliya sudu bosawano tabuk juise doctor no sojo kokhe amake saka hangake oiko bufang sinjaganya am hayung oni saka ke kespan ang mano ni sauta bo doctor theka
hingga bo sade ka ang saka tikeno iko bike nijini bike bai accident go slip tanoi hingga bufang kaisa kothai tongo thunta aro nangai omo hayung ngone sade ni sauka ang bo an bo sai basina nangma bang hakeno ma saka hingga Ananda Bazar je hospital tlangma pore hingga tamang khawlke jibi roka iya hospital talang ke borok sudo mukhang ni thai kisisa huwe ar kaise bandage kisisa khlai rekha gan bo sai genji kisi ke pen bu kisi ke purano to borok salai jini saka ka chinya gori kri bagai seng salai malia ka genji simi khugor ke borok kaise komol kasak rapake ka amu bai dul khabono hingga ken borok bandage khlaiman pore ka sawo or tai nyarang malia ne borok refer khlai ri roka sengna jibi go JBO ke tamang kha JBO sogi ke pore ke tam saka doctor bahki muka JBO sogo kya haga kano ekuwa tabu o anda nogoro pula a borti khlanya ni hempuru ga bora an bosana logi talang thangka ka bosani logi wono ge talang thangka kan bosani number burukha soi borukha gem pore ga ke ar talang thangmani pore botasia ukukha boro JBO sogo kya kana boro kasia tui buskango borok kungmat kerja ba doctor ar tono gira ka ar tono ka borok tam sengka ang tai samalia bosanya yagar sema ya ga gani bosanyo ang aron murugi tongkha gana wo ngebong no doctor be borok tam jan sawa ang bisingo telang hingga bisingo telang thangka ke bisingo telang thangka ke borok mukhang ni thui hu a bandage khulugui taisa mukhango huinya dressing rok khai kata hingga khunjubo rekha sili sata sili rekha gang ar buskango basa chongmana an bokrok mihimi kalainya nai thangka ang asumani nugu tan jibon sinu gyakho amo haira kongkha kana no buyang romuinya baira wa asuri chongni rekha chero telang di hinja ke botelang romai asuri chongni rekha apruke o je aro je bonot langnai ro je norok je thanao bumung roi case rmani abrok to tongbaisa aborok charjuna tongwaro hingga iko ka an bosanya taisa amake iko khlaibe ke suba ke kano telangai thangka haka ke ang thangka logi no ga logi thangka hanga ke taisa ang ar an bosanya logi thangpa nang to turuk ke ma himka hanga ka ba bokrong himja ka thangai nyai mani uko jak selen ja kaise sikun tede selen ta ka selen pa kya ka bono CD scan khlanya nang na hini sauta bro ga selen dotin parikhi ka borok dotin parikhi ka ke age CD scan khlaidi abu khlaimani pore hanga kai ukunai esre khlanya hini sauta ke esre report mangkha CD scan ni report mangkha ge borok taisa tuine selen rekha ke selen rekha haga kai okoni taisa thitlang phakya haga blood ni hinga ke maya khota report blood ni report mangkha kaise oko khlanya ni pu operation khlanya ni pu hani sawo report maya sa khlai maya nai gai report haka ke borok ronai 11 ta wa ga 11:30 ta ka operation khlanya hini sauta borok ga taisa doctor phaya no sungpa kya ning tam ho nin bosanyo to tabu operation khlanya nang tongkha kai omo hamyane ang phunung mani borok sawo obo hoka to ulophan khlai manoni sauka ang saka sar omo to osol phano chugo bokrok sa hamya ba bokrok sa sikang khlanya nang nai thangai tongna baisi kok ne ang bungno saka ga borok do naigirna hani sawo ga ulo ga no yang o subas bano sawo kaki ang nogo thana nangna hini sawo hungka kano ang bono mana khlakya nang ta thani tam khanya thana ini singo boso ang nogo rangnanya hini sawo kang saka nung haito ta sinai nyuknai kri boro nung saimanai ba nung tongdi bongno roho di rangnanya hini saka khorok buri je tongmani khorok buri bising ara hospital ke khorok buse tong borok tai to tongbai jotono o khorok buri tongo mane total borok to 7 jona bole ga aro 4 jona tongota ga a 4 jona tongnara afro tong kho ga kano jokon ukukha subas no ang saporo ka bosaw ang nogo thana purka no saino thangan honi bosaw ta no ka saino thangan honi samani pore ga to bota yano sabulia nogo phaipa kha bokringan bosana na chugu jini ang rohoka an bosana na chugu jini rohoka bo malai liya ke ang phun khlai kya ga phun khlai mani pore hanga kano eko bosawo kaki ang nogo phakya tabung no sokpai jora phainai tabung no hni saw gale nini apro nini rogi ninje rogi ke bom high condition mi tong apro ani rogi condition apro hoka ke to motamuti kisa solinya tongo oxygen rejak ge poilla puro ajaga rei puro hoka to sutir nani nakhya borok sutiri malia ge borok nol daunya sutiri kha o nol damani pore bo pura bohok pal ka sinmani pore se puila ka thopsa wani phakya ke ar pore to normal khana phakya sutoi ge oxygen bo solinya tongkha puro ka puro ko to bo bebang saimane tongkho sobas nung boro ni saman ban sawa bon gomare sakpa kya ni sawo ge bon gomare sakpa kya ni saka doti phaji ni sakang bon operation khalanya nangu ka ba time ser jaga doti phaji ni saka ke operation time ke koita 11:30 ta hni sawo 11:30 bo operation khainai haika khainai gana barar 15 minute baki 12 ta sogo kya
ke 15 minute bagi bar tau soku ke haga kana iko borok anora hap thangka kana ang subas no sengkau subas tam khalanya upai nyaji ne nyai ge bo doctor be kok sakar nani thangka puru ge thangmani pore hingga ke botai ani yang phali ya purta ge phali ya hingga ke an busanang ri roka thangai nyaji than babu nin dara no ne nye sai rohmani iko an busa thangmani bo 5000 rang ri pan busano ni namana rodi ne nyai gan ডাক্তার ni ko bithi panya ro am tirok da borok bithi panya ni bo hnoi saya kuno bo saya norok choli dirok hnoi sarta bo aprukai ang bono tarang ta se beklai prukai ga prukana banu rang rakha ka an busano ri ri ke kana ang bono phun khlai talangai bini rang bono ta se beklai rakha olke operation da khaikan ehe ga beklai mani pore ga ke aise abrun pore ga ta se doctor sapakya nong borong no songtai operation khlai malia bele serious thangka condition kharap hnoi sau ga samani pore ga kana subas baira okori thangka ga baira okori thangka hanga kai ang subas no ta se phun khlai kya phayang subas nong boro ani singmani ang leptin khlai jongka ki phaya nani sau ga phaya nani sau ko tang to phaya nani nasing tongka ka ada gon tang thangka hanga ga bo phali ya hanga ke ang bono ta se phun khlai kya phun khlai man por ga switch off khlai ki ga bo ga te masa kutano phun khlai kya kutano phun khlai man hinga ke phun ka habu jongo botai phun receive khlai liya ga amani sakang to buyang to khari phekya kri kya o CT scan khlai man pore no buyang khari phekya kri kya ko borapur tinjon atong mani ko badol ni ke number kri kya noro ga olke bro ama hajara wa bro paimani pore nini logi song ni operation bunglia operation bungli engke sarga taw operation khayang tomata sara agar taw operation khlanya tongmani borok leteng thangka mane 15 minute leteng thangka borok thangpuru no sara agar taw se khlanya tongman ke bor to 15 minute bar taw sogo 15 minute baki wo kata 15 minute bising thange diba egar sara agar tani kahini wo hongka ka to ge borok tai khlai mali yani saire pakya khlai mali yani saman porbo ang tai se uji using ke sar ang no res khlayo an bosanya jes ke pano basiri jamano honai nyai gabro doctor sawo seng basi mana ni kuno pot korikya ni ni bosai juji soi tabo aisugo dedeng ya ke phonga ke pan dedeng nai ni borok direct ano saire ka ke koita wa thikam ni ke dedeng mani ke 3 10 dedeng ka 3 10 3 10 ke tai bad baki IT a ajuk jarawo ke ga logi thane khoroburi ro ke toro tongsa borok horni 12 ta tam kan khathang ka korikya 12 taun kharka ke bo korikya seng buma basa simin tongo ga aikha aiman pore ke baike tu baike sa apro ga kai ego kha o thimani pore ga seng joto no phun khlai be kya kai khwa khwa tong ko no oxygen se choli li ya kan seng phun khlai be kya ga phun khlai be kya ga takbu ko bo bak sa khorong to ke bo thang mali ka ba seng buma basan tong kha ga kano ego sa cha harok tam na khina kan basa ta se sobas no kol khlai kan number bai khlai ga kana ha rom kha apro ka ga dara nor boroso tam sung no khik pra sin babu kri kya ni saga kano bosawo ta kisa agar to phaya na ne sa ko phai tong ho mani kahini tabuk bo phaya ga botai phun no kol bag bo khlai liya ba bo sung ba juga jug bo khlai liya ka bo pho bo phali ata kano thana ro ke nor bon ko thana ro ke affair ro khaikya thana to affair khlai kya sung khorok busung ni mungui khaikya sung emne sojina ni bu mungma no ta kaisa ni bu mungma ya bagai khlai mali ata bini ke emne to total 7 jona hana ni ka bu mungma ya ta bini khai ga kaisa poribaro hanga ga 2 jona tongo o badol ni o ke bin buai tong phano mane bin buai hika to sung sini o to phan bin bu mungma ya ta boro or tong ya ta a boro ro no khno sisini op parani da hai ke ba nor parani no sung sini o norok ni ro ga ji ro ga phaida tong se bro borok phayo bolte borok o bufang rasak no phayo hangka agi ga to botabo o boson songrok bai himbla o subas bo prai somonyo phayo sinoro rogo thango ma haita ga borok minimum to 15 16 din hairok nong hana borok sin onyo jaga tono jara same ta ko sinro bike ton mane sukrok ta borok minimum 4 ta থেকে 3 ta bike ton borok bisi bak 4 ta tolo tono bike ga je din ko to na wa 3 ta o bufang rana pro ke nonor bike tonta or tono ga dino ke kai busu bike adino 3 ta bike nong sinoro borok ke khorok busu bro borok ke seng busuk borok tanyu gya borok ta mukhlai bike bai phayo ayang lai tonuyi tese bike bek khlai an nokhala da phayo ke emne to ager barago ko to nukjak a borok rong no jotono bong dol kaise tongman ba ko sini tongo saiman tongta nang tabo busai to nin busai thimani abono thanao to nang oko khaikya affair kha jidien tri rekha roma nulo ke tabo nang tamnai nini justice ba nini busai thimani boma hai nini kok tongnai
Angto nanyo tongo jasis ke borok tabuk taisa sawo eko para kaisa milimisi da mano nanya ji hine sawo borok bong garjen bai salanya ni hine borok bunyi yakte khobor kha ke rumani pore bo borok phaliya ke tini ke borok phakya phungo ke borok tini phungo phaipor hoga to anyang ta ke bosu kori kha kaka masa tongo an ama masa tongo asuk tongo ta ke botu kori kha bele ke topano salakya ke borok taisa khana salanya ni kokta ma hakya gang to an busai thiman ba bina opor te se thimani ke tang to justice ni mana nango ni sajakta thana bokak ke kunda phai ora nong noro phakya thana ro thanani ke to phakya phaipano borok tabuk sak jora ke thanani yagono tongko borok oko khlaichu gya khota thana song tam sa norok no je obo jeng investigation khainani bagi inquiry khaina bagi phayo nongno kun kogrok da sika bro sengka ke sengman pore botaisa thana song noro sengmia thangka sin kakano tolangai thang song motamoti borok thango duita bike thango ke duita auto thango sengmia ke thangmani pore Srinagar thangta ke thangmani pore hengka ke oko sawo thanani osi sawo sengno omo bufang sinja gesi thyo hukai omo ke se seinya nangnai ke nongni omo seimani ko to murder hne se seijak hne sawota जों जे एप्लिकेशन सैतलांगमानि सिनि काका खुद निजे सै बसै मानो बनो सैयो गे बसाव अमं गलाक अमो सैदिनि सावो कता काइसे तमा कागजन सिरिकामा साइमिया गे जों लास्ट डे हेंगाको ओको बायनो जों जे सैमानि आमनो ताकिसा बरक किनारो थेबै सैना नांगोनै साकाकै बरक खाता रकाकै सिनि काका जे सैतलांगमानि आबनो ताकिसा खाता थेबै सैरि कातारो Gayamne to borok narka ka seng kopi sanmani bo borok seng no kopi ria ayengo yasa kha ka kese seng nong no kopi re nai ni sauta borok tabuk yango kebo bai mane a nungjor case rman pore kebo romja kha amti hai rok ni khir khana ka kebo khorok sa bo romja gya kho ba police rok bo phuse phaya ko huma haitai ko borok tini kisa phaithang ka sinaro hingka ke adino o thweimani dino ang to jibiu tongkho borok apro phakya ani nogo adino media soho phaipu media bo tongpho gang to abatai seimalia an nok no boro ano phone khlai hokota police bai media phaijak hanai ka apro ke duno pokhe no phakya Srinagar ni bo phakya Rani Bazar ni bo phakya sini pia sike to kalayo Rani Bazar ga thweimani nok tongmani ke to Rani Bazar kalayo thweimani jaga ha Srinagar kalai thangkata hingka ke adino sarigo taisia phone khlaikya borok sengno phone khlaikya hangke sengno sengka phaina da nangno ni samani borok sawo seng phai tongo ni saw ke phai tongo ni thanani borok ke srapcha ken phakya ke phaimani pore ke borok sengno sukpakya ke seng saka ke borok saw oko puro bujakmani a date ni ri boyang hinai nyai ke gamsa kaisa pen kaisa genji kaisa borok sanka ka ang bego dairo hoka bongno ain bosaini ta police rok tlang thangjago sitlang hangjak tabuk nini bwsai thwikya nini nukhungo khorok bwsuk tong ani nukhungo tongo ang soho an bwsai soho seng bwsa nawi pajona tongmani ke pajona tongmani pajona boltuko an bwsa kusubo to buri tujang tongo hamjuk kaimaya ko bongno bo hingka ke tabuk tongmani hingka to ani angsu jongni bagui bo kok sungjak already bo bwsai no rosi thangjak talangjak ta bwsai rok kok sungmani pore no hingka ke ko bufa amo hai hingka ke ani bwsa bo phaisok bo berai thangmani roibaro phaio bo hingke mongolbar thango bo thangmase mongolbar thangmase busubar no gothana ang thangka salsasi kebengkhu hingke bo taisa ma phaikya ro nini bwsa kusuke tongo ani bwsa kusubo chwla kaimaya ko bono oko gwnang bwrui gwnang okora koto kaijagya ko bwrui bo kwrui kho tabuk hingke nini bwsai norok ni nukhungo jotona ani bwsaino sobse ajinai ta an nukhungo ba bwsarok bo erom je nije khud yathak bai bachai maya kho bufa chuba khaisi chubajak mung joto kisu bufa se bongno tononai ba bujugui tononai ba tabuk to kwrui kha kebosu kwrui kha ani bwkrajuk bo thwikha ani bwkrajuk thwikha 24 ni January 11 tarikh o thwikha ani bwkra thwioka 24 ni December 3 tarikh o last o thwikha tabuk hingka ke 25 ni November 13 tarikh o hingka ke achugo ani bwsaini je langma chosio bui bai botharjagui amti hai belai kheno biriman nangni belai kheno ang tabuk biriman nangjak bwkha dujak kani oro kebosi naharaini hunani se kwrui ani ang borang bo tongo kaisa bobo je nugya so se choliya bo mokol se nugya ang bono hamjuk phai malai phaimasa ang nugya je malai phaio hingke bini bihigo je kuno haiphai sinai buya siyachi bui dagi khe bo tangkha bui dagi khe tangya buiri khe masa hai khe masayasi bobo makhang cholinani kostosi hingke ang bo tabuk bono chubanani anu se sobo chubanai ang bono boti khe chubanai ani se bwsai ki tongphuru se do takhok ba kisa misa chubo ani bwsai se rwphaimani kwrui kha ang khe bahai chubanai hingke khapangni takhoktai bukhuk song norok khnai mankhana edition ni bini logi songni khoktui no
borokni nukhung tai borokni tabukni je thui thangmani yagulo haikaba thuinani sikang borok baike nukhung khlai tong belai khana birman nangjak norok khnai mankhana bini khuktuino hingke phaide chwng tabuk bini bwsla je tongnai bwsla kusu logio thangpro jepro a accident wngkha jepro kok hamya koktoma hamya mankha edison ni accident wngwi je party mani je bini sak hamya wngwi nai kok kasai tongmani yang nokni bwphasing tike butharjago hino yang je koktoma wngmani hingke buphang sinjagwi thwiyo ba buphang sinjagwi abo hai party wngkha hingmani yagulo bini bwsla kusu je tongnai bo logi thangmani afuru bahaike nugui bono bini khukti chwng kisa kok khnalaino hingke phaide yango chwng bini bwsla kusu bai kisa kok salaino Somir Marak. nung je afuru nin babuno haike je koktoma manmani yagulo je pro a bolongo thangai nin ama bai thangmani pro nung bahaike thangai nugui nin babuno An babuno borok mura sakani soprai tui tongta borok wngkha 6 jona ta hingke tampora chwng bike ni okhama logino bono soprai man tongma nukha hingke ang khapurumui thangui momkha ta momon pore tampora babu sau hwnchuka bini yathek rok sachuka ta yathek rok sama jagani momjaka bwla hingke bono auto o kachar pore tampora dara bai ama borok bai baksa thangka Anandnagar hospital o hingke aje hospital o je bu anu bu hini samani abo khe kunu kok da saka afuru hingke ang sogui liya ta afuru hingke dara bai amano rihoka ta ang ri rok hospital o twlang hinui nogo haikha ta nogo phaikha ta ri rok akhorok hingke afuru khe nin babu belai serious haino borok nugui phai tongtana afuru khe serious hingke amano loglong call khaikha hingke GP o twlang kha hinui sata amso jora nung erpore nogo phaiui maniklang khai yang nin ama bai nin dara chwng thangka ta hingke phaide takhoktai bukhukchang chwng boni bwsla okra je buma bai logi tongnai bo bai kisa kok salaiono hingke afuru o jepro bahaike thangui manikha hingke haspatalo oro ni simi Anandnagar hospital o bahaike twlangkha aborok no twi no chwng boni bwsla okra ni khuktui chwng khnalainai bo bahaike aro twlangkha tamo gotna wngkha abono twi no chwng bini khukti khnalainai tamo wngkha bahaike nung nin babuno aro thangui nuguikha bo bahaike oro je tabuk je o je bagan ni simi bono twlangmani hingke ang to bo bai tabuk bagano thangmani amasan baksa thangmani pore ang bongni ukulung sakna borok ancha swkang thangka borok bike bai thangka bwla hingke amoni pore thangmani pore ang bongno nukha pore hingke ang borok bai auto o kakha babuni romo auto o kakha hingke auto o kaphuru chimano babuni yathak dunukmani betlai mat hingke babu sago tarom se yathak dunugo hingke babu sago nogo tiji ni hingke chwng sakha babono chwng nogo tabuk tling khotab no doctor twlang nango hini haikhe khlaikha hingke oro ni chimano borok lama ni chimano chwngno phwrwngui tlango iko mane buphang kwlai iko hini tasadi mane bike accident wngmani sadi nokgana accident wngmani sadi hini haikhe phwrwngui twlangkha je iko nairok tabuk gothana khainai rok ta hingke borok bai oro ni simi thangde hingke borok hospital o thangai iko kha boti khainani iko naimani hingke aro boti narakleya chwngno FIR khaikha GP twlangnani hingke GP thangui chwng thalaikha aro bo thangui o case no case hingke mane buphang kwlai hini tasadi mane bike accident wngmo hini amo khe sadi hinui saga ta chwngno hingke a jaga o jepro nin babu bai no kok sapro afuru to nin babu kok sai tongmangkho hela afuru to babu kok sai tongmangkho hingke afuru kumda sa je ano buo ba ano buthano naio amtui rok kumda sa mane amake to sao mane buo simi hinui sao mane sobo buo amake tei swngmani tei saimai yang tongkha ta mane sudo buo simi hinui sao amai amon bisi tei saimai liya ta kok amon simi tei bor saimai liya ta aswkno buo simi hinui sao amoni pore khe sobo buo hinui singkhe tei saisima liya bo yathak samani dunukjak banchi kamani bo aro ma wngwi tongkha aswk tei serious ta tabuk nin babu to thwi thangmani yagulo tabuk norok ni nukhungo nin babu je butharjaka ba thwikha norok tabuk bobo hai justice nai mane chwng tabuk justice nai chwng borok sasti mano jemon jani babu thwikha kosto manui thwikha borok bwtharani thwikha amo buphang kwlai hwnui bo case kuno kwrwi amo borok bwtharmani bumani case no hingke amo tabuk borok chwng jemon je chwng sasti nai o amaita hingke takhoktai bukhukchang norok khnai no mankha na bihik tai bwsla chongni khuktui borokni kok bobo hai borokni o thwimani party mungo bobo hai borokni stand point clear borokni kok clear hingke takhoktai bukhukchang norok
bwskango taisa norokno bobo haike party mungkha o party mungno tui no tai bwskango tabuk borok je party mung wngmani thaio o thaino chung norokno phunukano norok choya oino naitung. Hingke takuk tai bukuk song edison marak thimani party mungo tui tini chung oro direct spot of haisok paikya obo wngkha yang spot o jaga no je edison marak bufang sinjagui thuio hinui je koktwma haikaba nukungni phasing tui hingka ke obo butharjak mani haini kok silchajak hingke phaidi tabuk chung norokno chung phunuknai iko obo bufang ko yang bufang obo rajak khiklaijak tongo u yang phasing hingke o border hingka obo khe forest ni bera rwjak forest bit forest ni jaga hingke yang obo hingke o rubber bagan ke o rubber bagan no edison chong rubber rawi sao obo bagan borokni oromo no borok rubber rao hingke orono bo bagano phai mani koktwma hingke takuk tei bukuk song hingke chung norokno chung phunukgui tongo oro borokni nokni borok rok phaijak bo jaga bo oro bufang sinjagui de thwikha haike ba bo buda butharjak abono norokno phunuknani bagui no chung tini oro bo spot o phaimani hingke yango borokni nukungni borok yango tongo iko yang bini bwkrajak bahamjak haika bini logi song tongo oro yang bini bwsla song tongo takuk tei bukuk song chung norokno kubui mangpili phunuknani bagui tini o jaga bo spot o phaimani hingke oro norok nugui mankha iko yango o bufang ayeng o ramani yagulo hingka obo rubber bufang saka klainai rubber bufang rok bo baikha o rubber no borok tabuk edison chong rai tongmani borokni bagan hingke chung tabuk o jaga o norok nugui mankha yango obo segon bufang hi yang obo hingka ayeng forest ni na abo khe forest ni yang side baba hingkha omo hingkha edison chong ni borokni rubber bagan ari forest bai yang ari abo haita hingka bufang oro bufang hingka yang forest ni yaphang obo khe bera forest ni katatar bera o bufang segon bufang je ramani obo yang rubber bagan bufang saka klai phaikha saimanya tamo haike ba borokni abo bufang raphaioi yang o rubber klaioi rubber bufang baimani tui kok banglai da obo haike borok bulaikha haike ba bufang sinjaka abono tui no chung tabuk kok salainai bini logi songni tui bobo haike mankha ajorao o jaga o nung saida man chung o jaga manya borok oro gothana angu hinui sao thik no chung to logi kre apro ko yang tise talangnya bona ayang bo malayo o yang tiki yang tike lango borok norok thana ke phunung mano himdi je jaga sung mano abo phunung na nyong no himdi ke yang oro hingke bo jaga wngkha abo kun saimaya tana saimaya ka o jaga jujise borok sao bufang se sinjak ni sao ka to o bufang bo bera o se khasajak norok bo nuguni to tongo yaphang bo ayang o bo bera khasajak ke bo jaga bokhrogo nangkha hingke bo jujise khaire oi basai tongnani ke bo oro da ang thusungnani hine bo basai tongkhana boi bufang oro rai tongo কোনো বরক তো ছিটে থৈনানি মুসুংয়া বলে কোনো ওয়ালামা বকুরি তকলামা বকুরি কোনো দিনও থৈনাসে মুসুংয়া বো থৈনাসে কিরি যাগো সুসিরাগো বসে কিরি যাগো বসাওয়ান বসাবতই বেকে আং থैयासक तंगना मुसुंग जे दिनो जमराजा तालांगा प्रस थानानि साइ दंगबो गा अमोट अटैक खलाइसे थैमानि हिंगाके अब ताम हनै सानाय बरं जतन नुगुइ दंगो गा बजागाव बमटिखे तामखे बुखाना अमोट सोंनुगलिया बरक सिन नग थाङै साइके हागा सों फाइनाय फैके मोखांसे किसिसा राजागो हनै सामानि बा ताबक ताङै लांमा चना नांखा एयाबो न तांबो जासिस नाइते आमनि कारनoi hingke nungke bahke chong je o je ra o buko segon bufang rawoi yango klaikha nung sama mati to bufang agini baijak nei
bai kalaimani khorang khana horo ne engke borok already bufang rawi se khiklai paikang engkai ar pore tabung nin logi song edition phaiye obo nuk phai da bini rabar bagan bai kok salaye kok kata kating lai da abo bulai mani khobor bobo hai wan suk nungkhe angke wan sugo mana ani busai ora phanya sekang to sungkhana ka bufang kalai mani hingga ke ani busai bo to tinta o so phayo hingga borok sara tinta o thangai sayo ke ani busai aboni sekang bo ko mura o tongo ducha saba khika borok labar bufang hingga apro bo saka norok chana ke rawi chadi ani mle khoti taklai jango kasha ranyo chawo norok khakeno hone saka ke borok bajang nuk phake ke bongno sakana hingga samani pore ke to borok chuak rok nungkhana khampano hingga borok sob somoi ni chuak bo tui nyungo aboni salsa sekang bo मंगलबार दिनाव बरक नि जिसे आनरन जों मोसानाय तुइ फाइजाक आनो संग काकि ताम संग नि सिंगा मांस संग नि सागा गा बो मुइ रख दिनि सानका का टंगमानि बां मुइ बुरि रख रबंग न खुरिसा हंगाकै ओ जागा ओ जुजिसै आनि बसाय सिनजां नासे नांगो हंगाकै ओ बुफां जागे कलाय जाखै का बरक फास रा मानि बुफां जा बके आनि बसाय आफुर नगसिको बुफां कलाय पुरका बाकी सिनजाक abunota engke bini logisoni khuktai norok khanai mankana bufang sekang puilana rawi klaijak ngkang kai edition bahai ke bufang sabjagi thik orono ko kotor orono belai kheno question kotorma belai kheno khami thik jaknai kok engke takuk tai bukuk song norok khanai no mankhana yang obo jepro o party mung ngkha party mung mani yagulo borokno je borokni khuktai je borok je samani engke yang tui khe tlangai ayang nar tui khe borok o hatai tui khe tlango engke ayang go auto gari tongo ayang go ke auto bathak jang kai borok yang tui tlango engke emne ke yakung ro phaimani engke yang tui khe haike yang tui phaimano phaiya koi oro obo haita engke yang tui tlango obo haita engke yang tui tlango oi no tongo hingga engkai a jaga o tamni bagui yang tui haike tlang khana abono yang tui bo tlangmano suja yang tui bo lama tongo engke tamni bagui yang tui mura saka kari tlangkha obo borok ni kaisa bwkhao mithikjak nukhungni phasingtui engke takuk tai bukhuk song tini jora tui norok no chung edition je thimani party mungno tui bihik bwsai nukhungni tai oro je thuyo nei je party mung je kok kasai tongmani je kok tuma ongui tongmani oro spot bo norok no tui chung phunukka phiaba tabuk o party mungno tui borokni thanani bwkhak tui bo borok obono thana obo affair khlaika phiaba thanani borok bo inquiry phaikya inquiry phaimani yagulo je party mung ngai rokni mane babai ni phasingono koklam bo salai tongo phiaba tabuk police ni bwkhaktui police je inquiry khaimani bwkhaktui postmortem report khlaimani bisingtui bobo hai koktuma ongno abo tabuk nasinglajak hingke nukhungni phasingtui to borokni kok silchajak tongo butharjak mani phiaba tabuk police je inquiry khaioi borokni investigation khaimani uklogo yagulo tamo report ongkhri phaino obono norok nasingei ma tongnai lukurok hingke aboni bagino tini sak jora tui o je paithak jora oro je thimani jora norok no chung phunuka tai omo hai kwbangma abtui hai party mungrok ongui tongo tripura hasteo keboba tamhnai reseri singlayo keboba phan phunuklaye amo hai kwbangma thwilaimani buthalai party mung ongui tongo tripura hasteo tripura sa bosongni bisingo phiaba obo hairok je train ongui tongmani obo hai je batailai tongmani obo mane society o belai kheno hamya haini bagai chung sanani muchungo omtui hai ongyaboi kwthang tongphuse bebak no somosya koklam salaimani bisingtui jotono somosya ni somadan ongo hingkai obo hairok je party mung kotor butharlaimani thwilaimani omo hai party mungrok ongui tongmani hekeba khlailai tongui tongkhai obo belai kheno chaya biang itu mana apa bro biang itu kaboya abo wai ma porni pesa bor yang kitu phakamu ai kunate ke kari mali ya tang bor aga bari na bor raja tongmani bagai lama khlai mali yang tei gobor yang kitu phaka hanga ke sung ora phai malai phaka tan bo sanyo o daga o jaga malai phaka an bo sanyo au jaga malai phaka te no sungna otu ni bathak ri ta hanga kana sung khapro mo phai ro an phaka to bakene ora bathak jang man phaka ta bathak jak bor sungna mo kata bathak ai ne bor tui phale tongman ta
Hingga kana an busai an yete sawo tabo o guma hani tabo bo hingga kana an guna rom kha pal oso dala ka oso daman makan kos tong ka oso wa cái anh cái khéo ở làm ô tô không bao giờ cả oto ya pura oto ora bataga oto ke bar bo oto bishu tanga hingga ka oto bomba lai te ka sengna lu kha ro mi thanga ka oto ke bar botang ro ma apuro Orang hoten dak atau na? ora na hoten dakha Yang gagawin na yan. yang terang yang an no lama orang saya pakai macam ni tangan kamu le, mau kucing lo. Kalau le, sangat macam pakai. অ্যাকচুয়ালি আমরা আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন আছে সেটার পরিপ্রেক্ষিতে তদন্ত করার জন্য তাদের ফ্যামিলি যারা আছে তাদের সঙ্গে কথা বলার জন্য এবং কীভাবে ঘটনাটা হয়েছে সেগুলি নেওয়ার জন্য আমরা এখানে আসি। কত তারিখে এই ঘটনা হয়েছিল আর যে যে মারা গিয়েছিল তার নাম কি? হ্যাঁ, মারা গেছে যে তার নাম এডিসন মারাক। ঘটনাটা হয়েছে অ্যাকচুয়ালি 14 তারিখ। এটা কোনখানে মানে জায়গাটা কোন? হ্যাঁ, জায়গাটা এটা অ্যাকচুয়ালি গরম ছড়া ধরে, কিন্তু যিনি মারা গেছেন ওনার পুলিশ স্টেশন রানীর বাজার আর পিও প্লেস অফ অকারেন্স সেটা আন্ডার শ্রীনগর পুলিশ স্টেশন। এটা তদন্ত চলতেছে এখন? এটা তদন্ত চলছে, দেখা যাক এবং নেক্সটে জানানো হবে। যে জায়গাতে মারা গেছে এটা কি মানে আপনারা এগুলি তদন্ত চলছে এখন নাকি? হ্যাঁ, সবটাই আমরা তদন্ত সাপেক্ষ, আমরা জোরদার তদন্ত করছি, নেক্সট কি হয় দেখা যাক। এডিশন থৈমানি পার্টি মুঙ্গ বব হাই তাবুকসা জরতে কমপ্লেন রেজাকা হাইকে কেস এফআইআর দাংখা जों तो 14 तारिखआव घटना एडिसन माराक बो जा दिनाव थैबानि जों दाबो पुलिस इनभेस्टिगेसन खायदों बो बाइकै थैया जों दा पुलिस तदन्त खायदों दा दाबो बिनि रिजन साइमेयाखौ दाबो साइमेया जोंनाबो इनभेस्टिगेसन खायदों आबो के माने केस के एफआईआर रेजिस्टार दांखा केस के एमने केस रेजिस्टार तंयाखौ किन्तु इडि केस तंखा आबो बो थैमानि दा बाहाय कय दाबो के आबो बो बाहाय जों दाबो तदन्त मादुम साइमानायता बो बाहायकै थैया पुलिस अबनो रुतुकौ ताबो ओ माने तदन्तनि बागै न तिनि और फैमिली फाइमानि हे जोंनाव बाहाय न और बर बायमालिन फैमाता बो बाहाय इनका ताकुक ताइ बुखुक सं तिनि सि जरतै आसुक न नरक न जों फुनुकपानि जयैनो नायतंदि ककपिन चेनेल